Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka mbifurize indwi nziza y'umugisha. Dawudi yaravuze ngo nashize Uhoraho imbere yanjye iminsi yose, kuko ari iburyo bwanjye sizonyeganyezwa. Ndakwifurize ngo Yesu aje imbere yawe, ibyo uzokora byose Kirisito azitangira imbere yawe. Haleluya! Uzobone ikiganza cyiza cy'Imana, ubuntu bwa Kirisito Yesu buziyongeranye ku buzima bwawe, ibyo uzokora uzogira amahirwe. Bakundwa, tubwiye kuganira ijambo rivuga ngo ni irihe banga muzi ukuri Dawudi yari afite ryo kwica Goliyati, ko Abisiraheli, ko Sawuli n'abakuru ba Dawudi bavukana, ko bari bamaze iminsi myinshi ku rugamba, byari byarananiranye. Umuntu umwe yaravuga ijambo bakaja mu myobo umwe. Mbega Dawudi we ni irihe banga yari afite ryo kwica Goliyati? Niryo jambo dufitanye nawe uyu munsi. Ni irihe banga yari afite? Dusome mu gitabo cya Samweli wa mbere, igice cya 17, umurongo wa 31. Umva ndababwira, iri banga Dawudi yari afise nawe urashobora kurigira mu kwica icyo kintu kimazemo imyaka myinshi kikizenguruka ku buzima bwawe. Ibanga Dawudi yari afite, 31. Aha ise Isayi yari yamubwiye ngo genda uje kuraba bakuru bawe aho bari ku rugamba, uraba ingene bamerewe, genda uje kuraba ingene bamerewe. Dawudi aratekera ibyo agiye kuraba bande bakuru be ku rugamba. Dusome 31. Bumvise amajambo ya Dawidi avuga, bayashengerana kwa Sawuli. Araheza aramuhamagaza. Dawidi ashitse abarira Sawuli ati ntiyagire uwo arandura umutima, jewe umusabyi wawe ndagiye kurwana n'uwo Mufilisitiya. Mwumvirize, abantu bamaze imyaka ku rugamba byarananiranye, none akana gatoya karaje karavuze ngo ntiyagire uwo arandura umutima. Imitima yari yararandutse kuva kera, ariko ntiyagire uwo arandura umutima. Sawuli yishura Dawidi ati ntiwoshobora kurwana n'uwo Mufilisitiya kuko ukiri umwana, ariko we yamenyereye kurwana uhereye mu buto bwiwe. Dawudi yishura Sawuli ati njyewe umusabyi wawe iyo ndagiye intama za data. Mu by'ukuri Sawuli aramubwira ngo yatangiye intambara kuva kera. Dawudi nawe avuga CV yiwe, nawe avuga CV ye. Mu by'ukuri nimba yaratangiye urugamba kuva kera, ariko naje uzumva mwami. Maze Dawudi yishura umwami ati naje umusabyi wawe iyo ndagiye intama za data, hakazi intambwe cyangwa idubu kigasahura umwana w'intama mu mukuku, twaca turengukana nkagikubita nkakiyaka mu kanwa, nkamvumbukana nkayisumira urusakano, nkagikubita nkacica. Intambwe ifashe umwana ndagiye w'intama, narawaka mu kanwa, nkagikubita nkacica. None umusabyi wawe ko nama kwica intambwe n'idubu, n'uwo Mufilisitiya w'itakebwa azopfa nka kimwe muri ibyo, kuko yacokoye ingabo z'Imana zima. Haleluya, oh haleluya! Kuko yacokoye ingabo z'Imana zima. Tukiri ngaho, mureke bakundwa muri murankurikirana, umutima wanje unezerewe Imana kubabwira rino jambo. Haleluya! Ubusabane Dawudi yagiranaga n'Imana, ubushuti Dawidi yari yarambitse hamwe n'umwami, haleluya, nibyo byatumye yica Goliyati. Umva, ubushuti ufitanye n'umwami, umwami ntazoguheba, ntazoguta. Hari indirimbo tumaze iminsi turirimba ngo ntazoguta ngo wandagare, azokuramisha imbabazi ze. Haleluya, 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 glory! Umurongo wa 37. Dawidi atakora aravuga ati Uhoraho yagiye andokora mu nzara z'intambwe no mu zidubu, arandokora no mu maboko y'uwo Mufilisitiya. Oh haleluya! Uhoraho yagiye andokora, arandokora na hariya. Nuko Sawuli abarira Dawudi ati nuko genda, Uhoraho abana nawe. Haleluya! Ku wa wundi wandokoye, haleluya, n'uyu munsi arandokora. Maze Sawuli yambika Dawudi imyambaro yiwe, aramwambika n'ingofero yiwe y'umuringa mu mutwe n'umwinjiro w'ivyuma. Mwumvirize abavandimwe, impuzu yatsindanwe, amaze imyaka myinshi atsindanwa ku rugamba, azambika Dawudi. Mugabo Dawudi kubera ukuntu yubahaga arazambara. Ageze imbere gato, mwumvirize ngene yamubwiye. Dawudi araheza ahagatira inkota yiwe hejuru y'iyo myambaro, agerageza gutambuka ngo arabe, kuko atabimenyereye. Maze abarira Sawuli ati ibi sinshobora kubijana kuko ntabimenyereye. Nuko Dawidi aravyiyambura. Ibi sinabimenyereye. Igihe nishe idubu ntitwari turi, sinari nambaye ibintu. Igihe n'igihe n'igihe, ibi sitabyo nari mfite. Haleluya. Araheza ahitana inkoni yiwe, ashyitse ku kagezi atoramwo amabuye y'utuburungu atanu, ayorokeza mu isaho yiwe y'ubwungeri, kandi yari afite umugozi mu ntoki wo guteresha ibuye. Nuko aja guhura na wa Mufilisitiya. Wa Mufilisitiya nawe aza guhura nawe na Dawidi, umutwe amutwaje nkinzo, amutabaje imbere. Nuko abo Mufilisitiya abonye Dawidi, aramwitegereza, aramukengera, kuko yari akiri umwana w'umusore kandi yari inzobe y'umunyakaranga. Yari akiri umwana kandi mwiza w'umunyakaranga. Wa Mufilisitiya abaza Dawidi ati: "Mbega ugira ngo ndimbwa kuje kundwanya ufise inkoni?" Uraheza uvuma Dawidi mu mazina y'imana ziwe. Uwo Mufilisitiya abarira Dawudi ati: "Ngwino nkubagire ibisiga byo mu kirere n'ibikoko byo mu ishyamba." Dawidi yishura uwo Mufilisitiya ati: "Uje kundwanya ufise inkoni n'icumu n'agakombero, ariko njewe nje kugugwanya mu izina ry'Uhoraho nyene ingabo, Imana y'ingabo y'Abisiraheli ushokora." Iwe yavuze imana z'ibigirwamana. Goriyati avuga imana zabo. Ubu yaravuga ngo: "Jewe nje kukugwanya mu izina ry'Uhoraho." Haleluya. Bavandimwe, iyo twubatse ubushuti n'Umwami wacu, haleluya, Umwami wacu azaduha kunesha Goriyati. Hariho Goriyati amaze imyaka myinshi ku buzima bwawe. Haleluya. Nta kindi kizomutsinda, si imyambaro ya Sawuli, si ingofero yiwe. Oh, haleluya, oya. Ubusabane wubakana n'Umwami, kuko Dawudi yabwiye Sawuli ngo: "Mwami, ibi bintu sinabimenyereye, ibi bintu sinabimenyereye, ibi bintu sinabimenyereye." Glory, haleluya. Uyu munsi, umviriza Dawudi ngende yamubwiye: "Uyu munsi Uhoraho arakugabura mu maboko yanje." Ngira abanza kumuhanurira, abanza kubimubwira: "Uyu munsi Uhoraho arakugabura amaboko yanje, ngira nkwice, nguce izosi, kandi imivyimba y'ingabo z'Abafilisitiya ngira ndayigaburire ibisiga vyo mu kirere n'ibikoko vyo mu ishamba, kugira ngo isi yose imenye ko mu Bisiraheli hari Imana." Uyu munsi, imyaka umaze, ngira nkugaburire ibisiga vyo mu kirere kugira ngo isi yose imenye ko mu Bisiraheli hari Imana. Oh, haleluya, glory. Imana ihabwe icubahiro. Bavandimwe, iyo twose ubushuti n'Umwami, azaduha imbaraga zo gusenya Abagoriyati. Umurongo 45: "Kandi iri koraniro ryose rimenye yuko Uhoraho adakirisha inkota cyangwa icumu, kuko intambara ari iy'Uhoraho, kandi niwagira abagaburire mu maboko yacu." Intambara ntabwo ari iyacu, intambara ni iy'Uhoraho. Ibyo byose Dawudi yavuze, yavuga Imana, ntiyavuga we. Ntabwo yigeze avuga ngo "Njewe", oya. Yavuga ngo: "Ndakwica mu izina, ndakubwira mu izina." Haleluya. Nuko wa Mufilisitiya atanguye kuza ngo ahure na Dawidi, Dawidi arabandanya ariruka atumbereye ingabo z'Abafilisitiya. Bene data, ariruka basanga aho bari bamaze imyaka myinshi barahunze, bari mu myobo. Yaravuga ijambo bakajya mu myobo. Iwe Dawudi yiruka amusanga. Mwumvirize zino mbaraga. Yiruka amusanga ngo ahure n'Umufilisitiya nyene. Maze Dawudi atuma ukuboko mu ishaho yiwe, akura ku ibuye, ariteresha wa mugozi, aririnega uwo Mufilisitiya mu ruhanga, rimwiteramwo, aca yikubita hasi yubamye. Ibuye rimwiteramwo, ririje indani, agwa yubamye. Uko niko Dawudi, haleluya, yagahawuje uwo Mufilisitiya ibuye yateresheje umugozi, akamwica, kandi nta nkota Dawidi yari yitwaje. Maze Dawidi arirukanga amuhagarara hejuru, asumira inkota yiwe, ayimusokota mu bwubati, aramuhohosha, amuca izosi. Maze Abafilisitiya babonye umuhizi wabo apfuye, baca baratemesha. Maze ingabo z'Abisiraheli nazo n'iz'Abayuda zikura hasi, zishyira ugwamo hejuru, zikinagiza Abafilisitiya, zibashitsa i Gati no mu marembo y'Ikuroni. Abafilisitiya bagenda bahindukirana, bakomeretsa ku nzira ija Shaliyimu, kurinda bashika Igati ni Ekuroni. Umurongo wa 34, 54: Maze Dawidi afata umutwe wa Mufilisitiya, awujana i Yerusalemu, ariko ibigwanisho byo asiga abimbitse. Igihe Sawuli yabona Dawidi agiye kugwana n'aba Mufilisitiya, yabajije Abuneri, umugabisha w'ingabo ziwe, ati: "Hajyaga Abuneri, ujya muhungu ni mwene nde?" Nawe aramwishura ati: "Mugenzi, indahiro ni wowe nyine nkamumenya." Umwami aramwishura ati: "Baza se w'uwo muhungu uwo ari we." Hanyuma Dawidi atabarutse avuye kwica wa Mufilisitiya, Abuneri amujana amushikiriza Sawuli afise umutwe wa Mufilisitiya mu ntoki. Bavandimwe, ijambo ry'uyu munsi nari mfise riravuga ngo ibanga ryo kwica Goliyati. Mu by'ukuri uyu muntu urugamba bari barugezeho imyaka myinshi. Dawudi yagiye kubaraba, akicumva gusa Goliyati yivuga, abona abantu bose barahunze, aca arabaza ngo: "Mbega umuntu yomwica sogenda gute? Bomuheza iki? Niki bomuhemba?" Haleluya! Baramubwira ngo bamushingira umukobwa w'umwami. Aravuga ngo: "Mureke, mureke ngende." Bakuru be babanza kumugwanya, barabanza kumubwira amajambo na wewe sinzi icyakuzanye, waje kuturaba, ntiwaje kurwana n'uriya Mufilisitiya, ntubishobora. Ariko amaze kunesha urugamba, barya bakuru be nibo baje, haleluya, baravuga ngo: "Uyu mwana turavukana." Na Sawuli ubwe ntabwo yari amuzi, kandi yaranabajije: "Uyu mwana yoba ari uwo kwandi?" Inkuru nziza ndagufitiye ni iyi: ibanga ryo gutsinda Goliyati uri imbere yawe, nko kubaka ubucuti n'umwami wawe. Kuko mu rugamba Dawudi yarwanye na Goliyati, ntabwo yigeze yivuga we, yavuga ngo: "Imana uri kuratuka, Imana uri Imana." Haleluya! Iyo twubatse ubushuti n'umwami, umwami niwe atugwanirira. Yesu akugwanirire, agutsindire icyo cyago kimeze nka Goliyati, kimaze igihe ku buzima bwawe. Reka ndagusengere. Ndagukunda Yesu, haleluya. Ndasengeye umuntu uri kurankurikirana, ikintu cyose gisa na Goliyati kiri imbere yiwe ugisenye mu izina rya Kristo Yesu. Ubuntu bwawe bwinshi bumuneshereje kino kibazo. Haleluya, haleluya! Ubuntu bwawe bwinshi bumuneshereze kino kibazo. Mana, urakoze kumugirira neza, urakoze kumuha umugisha. Mwana, umutsindire kino cago kimaze imyaka ku buzima bwiwe. Amahoro yawe aruta ikomewe n'abantu bose, yashibamira ubuzima bwiwe mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu, amen. Mana, mana.